Matv^taai Sou 22 zaang 15 yiemc. Mienh naaic nzou-zinh nyei jauv. Maaih deix Faa^li^si Mienh cuotv mingh caangh laangh daav za'eix oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. Ninh mbuo ziouc paaiv deix ninh mbuo nyei sai-gorx caux deix gan Helotv Hungh wuov jauv mienh mingh lorz Yesu. Ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv meih hnyouv zaqc. Tin-Hungh nyei jauv meih yaac njaaux duqv zien. Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien, weic zuqc meih maiv mangc haaix dauh zoux hlo fai faix. Wuov nyungc tov mbuox yie mbuo, meih hnangv haaix nor hnamv? Mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa nyei domh ziuh hungh, Si^saa, se dorngc mbuo nyei leiz fai? Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei za'eix se waaic haic, ziouc gorngv, Meih mbuo naaic deix beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Meih mbuo weic haaix diuc oix duqv yie gorngv dorngc? Meih mbuo weic haaix diuc oix nduov yie gorngv dorngc? Zorqv norm cuotv nzou nyei nyaanh bun yie mangc gaax. Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? Ninh mbuo dau, Si^saa nyei. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Hnangv naaic, haaix nyungc Si^saa Hungh nyei, oix zuqc bun Si^saa Hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh nyei, oix zuqc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo haiz liuz naaiv deix waac, ziouc mbuoqc horngh haic yaac leih nqoi ninh mingh mi'aqv. Mienh daic aengx haih nangh daaih. Dongh wuov hnoi maaih deix Saa^ndu^si Mienh daaih lorz Yesu. Saa^ndu^si wuov jauv mienh gorngv mienh daic mingh maiv haih nangh daaih. Ninh mbuo naaic Yesu, Fin-Saeng aah! Mose gorngv, se gorngv maaih laanh mienh maiv gaengh maaih fu'jueiv, mv baac ninh daic mi'aqv, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaanh guaav zoux auv weic duqv fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Yie mbuo naaiv zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn. Siec muoz-dorn. Dorn-hlo dorng jienv jaa maiv gaengh maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Youz ziouc longc ninh nyei nyaanh guaav da'naix caux La'saan aengx mingh taux la'cic yietc zungv longc jiex nzengc yaac fih hnangv nyei, maiv maaih fu'jueiv. Ziangh naaic daic nzengc mi'aqv. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh taux nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh auv funx benx haaix dauh nyei auv, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longc jiex nyei? Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo dorngc nzengc aqv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh nor, maiv longc auv longc nqox. Gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov diuc jauv, Tin-Hungh mbuox meih mbuo wuov deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Tin-Hungh gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh, caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz daic mingh nyei mienh nyei Tin-Hungh. Ninh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Zuangx mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor njaaux, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic. Longc jienv jiex nyei leiz. Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu zoux bun Saa^ndu^si Mienh maiv maaih waac dau, ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo nyei guanh maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. Ninh ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei Leiz-Latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc zungv waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Giduc hnangv haaix nor zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun? Faa^li^si Mienh corc yiem zunv wuov zanc, Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv Giduc zoux haaix dauh nyei zeiv-fun? Ninh mbuo dau, Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Wuov nyungc, Singx Lingh weic haaix diuc bun Ndaawitv heuc Giduc zoux Ziouv? Ndaawitv gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie nyei Ziouv, Zueiz jienv yie nyei mbiaauc maengx bung, zuov yie bun meih nyei win-wangv njiec meih nyei zaux-ndiev. Se gorngv Ndaawitv heuc ninh zoux Ziouv, Giduc hnangv haaix nor haih zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun? Maiv maaih haaix dauh haih dau yietc joux Yesu. Yiem naaic hnoi daaih maiv maaih haaix dauh gaamv naaic haaix nyungc ninh aqv.